Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan cungah tharin daihnak tlung ṭhan ko seh. Ralram ummi zong nan um lai, rianṭuan liomi zong nan um lai, khualtlawng liomi zong nan um lai. Inn i ummi hna nan si ah khoika nan umnak cio poah Jesuh Khrih nih a kan chiahtami amah daihnak nan cungah thar in um ṭhan ko seh. Taksa lei thluachuah, thinlung lei thluachuah, thlarau lei ṭhanchonak, nan pawcawmnak caah chawva lei thluachuah a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Pakhatnak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni hi kannih Canada in September ni sarih chun nazi 12 Saturday si tuni hi cucu kan rak pha cuahmah. Glory to God, kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuni zong damnak kong part 1 awtnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mah damnak kong hi Laimi kan chat ah ka kip ah hohmanh nih kan aupi rih lo. Kei saupi damnak kong hi ka rak study ka rak kal cang. Mirang holh van hlan so healing school ka ti. Damnak hi cawn khawhmi si. Zeitindah kan i cawn khawh ti ahcun zeitindah damnak kan i lak la? Cun a damtertu, thla camhpiaktu nih khan te pastor, evangelist kan si ah, nu le pa kan si ah, kan fale sinah, a dam lomi sinah, khuachia tuahmi sinah thil phunphun sin kan kal tikah khan kan tuah dingmi a um. Cucaah damnak kan i lak ding zong a si ah, a tuahtu zong kan sinah action, Mirang holh van i hlan ning law, cawlcanghnak action hau. Na action hnu i rian na ṭuanmi dih an si. Action loin um sawsawh na ngah lo, thathut a ngah lo. Na tuah a hau, na chim a hau, na dir a hau, na thaw a hau, na action bak a hau. Cucaah damnak kong hi tunin healing school ka ti class bantukin te kan rak cawng hna lai i part 1, part 2, part 3, part 4 tu hi ka lim i cucu tuni hi part 1 ka rak ot lai. Saupi a dang bantukin nazi pakhat le cheu, nazi pahnih kal awk an ṭha lo. A subject tete in kal hau. I a tam bik ah 4 or 5 minute cung kal awk ṭha lo. Cucaah cun tutan kalmi hi a dang bantukin YouTube chiah ding kan tin a sau pipi hau lo mi an si. Okay, kan van ot hna lai i damnak kong hi zei ruangah dah teaching ka tuah ngam ti ahcun vei tampi ka chim bal cang. Kei hi 2014 in zumhnak in ka kal hnu in Pathian bia ka rel hnu in believer ka si hnu in Si hi ka ding bak lo. I atu hi kum 14, kum 15 ka rak pha cang i a caan te ah ka lu a fak tawn i ka ṭhawl colh. Jesuh kong ah khan part 1 in part 10 tiang Jesuh kong ka chim. Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah Mizaw a damter hna, khuachia ṭhawl hna, thla a cam lo. Authority Pathian nih a thlahnak cun authority a hman i a sik in sik hna. Tampi ka chim cang. Taklinh kha a sik. Thlichia kha a sik i dai. Tilet kha a sik i an dai. Khuachia kha a sik hna i an kal. Cucu kei damnak kong ka study kai fiangmi. Cucaah ka lu a fak te la tiah ruahchannak in Tynadol sii kha kai cawk ciang kai chiah bal lo ka room ah. Ka room ah sii pakhat hmanh nan hmu la lo. Zeicah ka zaw te la timi khan kei ka tho lo ka kal lo. Zumhnak in tuchun ni tiang hi kum 14 kum 15 chung si ding loin ngandam tein ka um. Ka paw a caan a van fak. A sik in ka sik, thla ka cam lo. Ka lu caan a fak, ka sik i ka ṭhawl. Cuticun zumhnak in ka kal. Zumhnak kong kha tampi ka chim. Tuzaan i zumhnak in a dammi hna zong kaan tampi part 2 part 3 kan rak chim te lai. Zumhnak in dam timi ah khan te zumhnak amah lawng rian ṭuan bal lo. Theihmi a nei. Cu a theihmi Pathian bia cu a zumh. Cu a zumhmi cu ai ruahchan. Cu ai ruahchan hnu ahcun action. Cucaah damnak, zumhnak a dammi hna pawl kha zumhnak in an dam an ti sawsawh i te. A muru taktak a principle taktak kha atu tiangah kan Laimi chat ah an chim ka thei rih lo. Zumhnak kong tampi an chim damnak kong zong. Cucaah damnak, zumhnak i a dammi hna pawl kha kan zoh te hna lai te. Example in van chim ta ning law kan kal te ding ah. Zumhnak kal dingmi zumhnak i a dammi hna Jesuh na zumhnak nih a dam cang kal cang te timi hna pawl kha theihmi an nei peng. Theihmi an neih hnuah cu an theihmi Jesuh nih mitcaw khua hmuhter hna, Jesuh nih khuachia ṭhawl, Jesuh nih mithi a thawhter hna, Jesuh nih a zawmi a damter timi an theihmi bak kha an zumh i keimah ca zong a si ve, kei zong a ka damter khawh ve, ka khuachia ṭhawl khawh ve, ka fanu khuachia ṭhawl khawh ve timi an zumh hnuah belief ti zumh an van zumh hnuah an theihmi Jesuh kong an zumh hnuah ruahchannak a pek hna. Cu zei bantuk ruahchannak ka dam bak la, ka thiang bak la, ka luat bak la timi an theih hnuah an action i Jesuh kha an zuan hnawh. Cu tikah Jesuh nih na zumhnak nih an damter cang dai tein va kal a ti. Cucaah zumhnak tam tuk ka chim, zumhnak kan nei dih. Zumhnak in kan damnak dingah theihmi kan neih hau. Kan theih hnuah kan zumh i kan zumh hnuah kan i ruahchan i hope a kan pek i cu hnuah kan action i cuticun damnak cu lak khawh a si. Cuticun kei hi atu kum 14 kum 15 ka kal. E ka zaw te la timi ka tuak bal lo. Paw fak te la ka lu fak te la ti ka tuak bal lo. Damnak hi Jesuh nih a kan chiahpiak cang. Damnak hi Pathian nih a kan serpiak cang. Pathian nih oxygen a kan serpiak cang. Aw oxygen a herh te la tiin pek chom ding in a tuah lo. A kan serpiak cang. Khamhnak hi a kan serpiak cang. Damnak hi a kan serpiak cang. Ka hi vawlei han an um cia dih cang. Cucu kanmah tein vai lak ding. Cu kong cu tu thla chung hi healing school kan rak kal lai. Hohmanh a dam lomi kan um lo. Zawtnak kan nei dih cio. Thisen zawtnak, ruh lei zawtnak, taksa dawtnak, thinlung lei zawtnak, mental lei zawtnak, a phunphun zawtnak nei lomi kan um lo. Cu ahcun kei hi zumhnak kal tu hin pakhat hmanh zawtnak ka nei lo kei hi dam hirhiar tein ka um. Cucaah hi healing school zong hi ka rak kal ngamnak si. Ka rak chim lengmang ka zawn ah ministry ngan pipi pariat ka dawi hna i an ministry khi tu kum 60 kum 50 an kal cang. Khi an ministry a dirmi hna pawl khi kum 80 le atu Kenneth Copeland an timi kum 80 le kum ruk a si ka zaw bal bak lo ti. He ken kan ti a thi cang hi kum 60 kum hnih rong ministry kal i ka zaw bal bak lo ti. Le an theihmi Pathian bia an zumhnak bak in an dam i an theihmi Pathian bia bak kha an i nunpi an i thawhpi an i pi cuticun si an ding bal lo cuticun um ko. Cu hna sin cun kei kha ka cawng ve cuticun si ding lo tein tu tiang ka um. Cucaah cucu tu thla kan kal hna te. Okay, damnak kong pa tungan healing school kan ti. Aka tuzan lei kan kal ding ah kan bawmtu dingah a zawmi pawl nih zeitindah damnak an lak? Zeitindah a zawmi hna nih damnak kha an lak? Zeitindah an vai lak? A um ciami si. A um ciami kha an vai lak. A lak zia kan thiam hau. Na lu a fah tikah damnak nangmah tein nai lak khawh. Zeicah Pathian nih a kan chiahpiak cang. Hi a sermi taksa nungmi ruh a nei i thisen a neimi hi a zaw te la ti theih. Cucaah a zawt te tikah damnak a herh caah a ti caah a fapa Jesuh Khrih in damnak a kan pek i a kan chiahpiak cang. Ka nolh rih lai. Oxygen hin a herh te lai ti caah a kan serpiak cia. Thingthei pawl kha Evi le Adam nih an herh te la, an rawl ṭam te la ti theih a serpiak cia hna. Cucaah sernak kha 15 hour hrawng ka chim i Pathian nih a ser dih cikcek cu a ser dih cikcek mi ahcun damnak zong ai tel ti fiang. Kan cathiang chungah damnak a chiah cang ti kawl law na hmu la lo. Kan cathiang chungah oxygen a chiah cia cang tinak kawl nan hmu la lo. Bible ah um lomi si natin automatic i ummi an si ti kha fiang. Khamh an hau te la ti caah khamhnak hi a fapa pek te ding in a rak timhlamh cia cang. Vawlei ser hlan ah tufa thah cia te Jesuh kong part 1 part 10 tiang ka chim. Ka zong ah khan tampi ka chim len. Cucaah ka zawn hin pahnih healing school kan kal ding mi amah kan hruaitu ding si lai. A zawmi pawl nih zeitindah damnak an lak? Te atu ah hi ka room ka hmemi electric hi hman ka duh poah ah electric ka chawn hna lo. Electric ka pe u tiah ka chawn hna lo. Hman a herh te la tiah an rak ka pek cia cang. Ka va kal i palak kai on i ka ceuter. Ai khat bak. Ka bantuk khan Pathian nih damnak he a kan chiahpiak cang. Nangmah tein na vai lak ding. Okay, example another. This is the water. Mah ti hi din ka duh poah ah ti rak kan thlahnak ah khan phone call an hau lo. An kan thlah piak cia. Cucucu ṭhapa te paih ah khan ka va on i ka vai lak. Ka kal huam lo a si ahcun ti rak ka suah tau ka ti an rak ka suah an ka pek. Kha cucucu ti kai lak dan, mei kai lak dan. Oxygen hi dawp ka duh cang ka ti ah Pathian ka chawn lo. Oxygen a kan chiahpiak cia cucucu kan tho i kan van i ṭhan kan dawp ko. Kha bantuk bak khan damnak timi healing hi kan Pathian nih hi vawlei a kan chiahpiak cang. Cucucu number one ah a zawmi pawl nih zeitindah damnak an lak? Pathian sin zeitindah damnak an lak? Jesuh nih a van phurhmi damnak kha zeitindah an lak? Zultu pawl hna nih an an van i phurhmi damnak kha zeitindah mipi nih an lak? Mah kha kan thiam hau. Kha tikah nangmah tein damnak um ciami nai lak khawh la te. How did they receive healing? Mirang man hlan si. Cun pahnihnak Pathian nih a zawmi pawl kha Jesuh nih a zawmi pawl kha zultu hna nih a zawmi pawl kha zeitindah an action i damnak an pek hna? Phun hnih. Phun khat cu a zawmi nih zeitindah damnak um ciami kha na lak. A pahnihnak cu a action piaktu nih pastor te nih zeidah an tuah awk? Evangelist nih zeitindah kan tuah awk? Zeitindah kan mizaw le a thinlung fakmi mental lei problem, finance lei zong a si ah zei paoh kha zeitindah kan bawmh hna la? Action lawng te action lawng te si. Zawtnak ngeimi nih a action hau ai lak nak dingah Ti ka duh ahcun ka va on i ka vai lak hau, action bak hau. Cun thlacamh piaktu le a ṭhawl piaktu nih khan action bak hau ve. Cucaah damnak kan timi healing um ciami hi thathu a ngah lo, na ih sawh a ngah lo, na ṭhut sawh a ngah lo, na dir bak hau, na tuah bak hau, na chim bak hau, na kal hnawh bak hau. All of action. Te pahnihnak ah Pathian nih zeitindah a zawmi kha te zeitindah an damter hna? Jesuh nih zeitindah damnak a pek hna? Ai kenmi kha zultu pawl nih ai kenmi kha damnak a pek hna. Cucu cu kan kal dingmi part 1 he part 2 he part 3 he part 4 he cu pawl cu tu hi kan rak kal hna te. Okay, rak lan hna si. Ka van komh rih lai. Damnak kong kan timi damnak hi kan Pathian nih vawlei ah kan chiahpiak cang. An zaw te lai ti a theih caah an taksa nih a herh a ti caah kan chiahpiak cang. Cucu number one, zeitindah na van lak na vai lak lai? Number two, zeitindah na tuahpiak hna la? Zeitindah ruahchannak na pek hna la? Zeitindah zumhnak in an dam khawhnak la zeidah na tuahpiak khawh hna la? Pastor te nih, evangelist te nih, nu le pa nih kan fale kha a tang zawn ah hin a van bawmtu ding ah by the word of God Psalm 107 a hme 20, Matthai ngan 8 a hme 16, maka Matthai ka van ṭial ti lo, vei tam tuk ka chim cang. Psalm 107 20 ah hin zeitindah Pathian nih damnak a pek hna tiah a fiang cemmi cu he sent his word ti a bia kha a thlah i a damter dih hna ti. Cucaah kan damnak kan i lak khawhnak ding cu number one ah a fiangmi cu kan Pathian bia hi si. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. A bia hi kan damnak si. A bia hi taksa ca zongah, ruh ca zongah, thisen ca zongah, thinlung lei ca zongah, mental lei ca zongah finance lei ca zongah zeizong vialte hi taksa zawtnak lawng si lo zeizong vialte kan luat khawhnak kan dam khawhnak hi the word of God kan Pathian bia he a si ti hi pakhatnak an hruaitu ding. Cun a tam u nih damnak a damtertu nih a zawmi nih kan hman cemmi cu prayer te thlacamnak. A zaw ti pawl cun thlacam piak. Khuachia nih tuah ti pawl thlacam piak. Thinlung lei zong thlacam piak. Zei paoh kan halmi kha kan i Laimi cu pray for me, thla ka cam piak ti lawng te kan ti. Ka hin kan rak kal thluahmah lai. Jesuh nih zeitik hmanh ah thla cam bal lo. Zultu hna nih an thlacamnak hmuh si lo. Authority an neihmi an hman. A zawmi hna nih Bawipa kan damter thla an cam lo. Jesuh sin an va kal i thlacam lo in a hal in an hal. Dam ka duh, mit hmuh ṭhan ka duh. Ka fapa khuachin i tuah le kan ṭhawl piak. Khatalei chim conversation Jesuh he chawnkhanhnak, zultu he chawnkhanhnak, fellowship ti khawh te, hawikomnak ti khawh te. Cucaah kan Laimi nih kan mit tukmi cu, kan tlolh tukmi cu zeipaoh kha thlacamnak lawng tein tuah kan timh. Pathian nih authority a kan pekmi kha kan philh tawn. Kan fale sinah kan tuah khawhmi kan philh tawn. Kan member sinah kan tuah khawhmi kan philh tawn. Authority kan neihmi a sang tuk. Psalm 107 a hme pakul. Johan a ngan pariat 16. Jesuh nih a bia bak kha thlah i a damter dih hna. Pathian nih a bia bak kha thlah i a damter dih hna. Cucaah kan damnak hi pakhatnak Pathian nih a kan pek cangmi damnak hi zeitindah kan i lak la? A bia ṭhiamṭhiam kha si ko. Te okay ka zawn ah kan kal dingmi one two a fiang tuk ko a zaw men zeitindah damnak nan na lak la? Zeitindah kei damnak kai lak? Ka theihmi Pathian bia kha kai lak cuticun ka it ka tho i cuticun ka um ko. Okay, rak lan hna si. Okay, ka zawn ah hin Genesis a ngan pahnih a hme pakhat in pathum. God had done his creation. Genesis a ngan pakhat a hme 31 karlak nan zoh ahcun ser thil vialte kan pahnih a ser a ṭha a ṭha a ṭha ti minung caah khan a ser piak dih. Two a van phai i 213 kan zoh ahcun kan Pathian kha ai din. Zeicahdah ai din? A rian ṭuanmi kha a lim i ai din. Thil ser vialte kha a dih i ai lim. Kha. A ṭha a ṭha ti dih. Cucaah ka zawn ah Genesis a ngan pahnih pakhat pathum ah ka van bring duhmi cu ka point cu khamhnak hi a kan serpiak le dih cang. Oxygen hi a kan chiahpiak i a dih cang. Kan din kan ei ding vialte hi a kan serpiak dih a dih cang. A zoh i a ṭha, a ṭha, it's good, good a pek thluahmah. Cucaah taksa sermi a zaw te la ti theih caah damnak hi a kan serpiak ca ti hi kan prove khawh 100%. Cucaah cu a chiah cangmi cu kei zong kai ka herh caan paoh kai lak peng a um ciami si. Kan Pathian nih thingkung a ser i thingkung dang a ser ti lo. Anmah tein ci thlak i a dang keu ṭhan dingin a ser hna. Thingkung dang a ser ti lo. A dih cang. Saram pawl a ser hna i saram dang a ser ṭhan lo. A sermi nih khan anmah tein tefa neih khawhnak a pek hna lo cuticun an nung. Minung zong cu ṭhiamṭhiam. Evi le Adam a ser hna i kha pin ah minung dang a ser ti hna lo. Evi le Adam nih khan tefa an thlak i cuticun minung kan um. Cucaah ka chim duhmi cu Pathian nih damnak a rak kan serpiak cang i a kan chiahpiak cang. Damnak dang a ser ti lo. A ser ciami cu kanmah te kan van i lak ding. Oxygen a ser ciami cu kanmah te nih dawp ding. Thingthei a ser ciami cu kanmah te i lawi ei ding. Te ka pahnihnak ah cu Pathian cu sernak a dih i nangmah le keimah tlanh dingah taksa in vawlei ah a rak ra ṭhan i khamhnak, damnak, Johan an hlei kua 30 Jesus say it is finished tete a dih cang a ti. Sernak pa nih pa a um lio ah van ah an dih cang. Vawlei ah fapa na ra i a dih hoi cang. An dih cikcek. Kha na salvation kha khamhnak ka duh tiah Pathian ka serpiak ti hal hau ti lo. A fapa na kan pek i ka na chiah cang. Jesuh Khrih cu ka ca a thi ti na zumh bak in salvation khamhnak na co ko. Kha bantuk bak khan healing zong hi Jesuh Khrih nih vailam ah a kan teipiak cang i a luan ciami kum thong hi a kan chiahpiak cang. Fapa in vawlei a rak kan pek ṭhan. Damnak kan chiahpiakmi, khamhnak vawlei ser hlan i rak kan chiahpiakmi kha Fapa in hi vawlei a rak kan pek ṭhan. Fiang tuk ko la dah ka ti. Cucaah salvation kan timi hi a duhmi paoh nih i lak dingah mi zei miphun ca paoh Pathian nih a kan chiahpiak cang. Healing kan timi damnak hi mi zei miphun ca paoh a kan chiahpiak cang. Oxygen hi mi zei miphun paoh ca kan Pathian a ser i a kan chiahpiak cang. Kan herh tik paoh ah i lak ding. A fiang tuk ko la dah ka ti. Hi te lei hin cun kan chim kho ti lai lo. Ka chim duhmi mai puan ka puan cu a hi ka han um cang. Vawlei ah um cang healing hi. Okay, tunai Genesis khate Genesis a ngan pahnih a hme pathum zawn ah hin he had done his creation khate God bless the seventh day and make it holy because of its God rested from all his work that he had done in creation. Nisarih ni kha a dang tein a chiat thluachuahnak a pek i rianṭuan loin kan Pathian kha ai din. Zeicah sermi vialte rianṭuanmi a plan pi kha dih. Ai tinhmi vialte kha tling cikcek tein a limi cun ai din. Khamhnak a lim cang ka khan. Damnak kan herh te lai ti i damnak a rak kan serpiak chiahpiak cang. An rawl a ṭam te lai ti ca thingthei a rak kan serpiak cang. Vitamin ca sa an herh te lai ti ca kan ei khawhmi saram a kan serpiak cang. Tling khitkhet tein Genesis pahnih pakhat in pathum ah hin kan Pathian nih a rak kan chiahpiak cang. Ke Johan 19 30 cucu vawlei a rak ser ka te. Cun minung cu vawlei a sernak hmun ah chiah i taksa in a ser, ruh thisen nei in uktu ding ah chia cu a zaw te lai ti a theih caah cu a rak sernak ah khan Genesis ah khan hi ka zawn ah hin damnak a rak ser i a rak chiah cang oxygen bantuk in ti kha fiang. Cucu cu vawlei a pekmi nangmah le keimah taksa neimi kan uknak ding ah cun fapa in taksa in a rak ra ve vailam cungah. It is finished ti ai lim cang a ti. Hi vawlei hin a rak kan chiahpiak ṭhan cang. Cucaah ka zawn ah Johan 19 30 James le ngan pahnih pakhat in pathum ah ka van chim deuhmi cu Pa he Fapa he an kan lim piak cang. Kan ei ding an lim, kan taksa ca an lim, kan thlarau ca an lim, kan finance an kan pawcawmnak ding ca an lim. Oxygen kan chiahpiak, tirawl in kan chiahpiak, damnak in kan chiahpiak, khamhnak in kan chiahpiak dih cang, an dih cangmi si. Cucu an dih cangmi um cang cu kan nai lak la, a lak zia na thiam hau. Atu ku fa hi Mary si i atu kum 19 rak lut cuahmah i ka sinah tangka kha zeitin dah kai lak la timi a thiam. Kei hi zanlei hi Falam chat ah kai pum i ka hin thlakhat ah veikhat silo veihnih Bible study ka tuah ahcun phungchim an ka pek i praise and worship ka hruai hna cutin zanlei hi pali ah kan i pum tawn. Cu han Bible study ka tuah tawn han a lak kan ka dir lo. Bible rel ka fial hna i mino kha fang nga, fang hra, fang 20 te ka pek hna. Mipi kha question ka tuah theimi kha fang hra, fang nga, fang 20 te kha lakphak tin na ka pek hna ta khan case he khan mi hmai ka dir peng. I an fale tete kum 14 kum 12 nih khan zeitindah keimah sin tangka lak kha an thiam. An theimi cu Bible study kan tuah lai case a za lai sanh timi khan theih. Cucu cu zeitindah kan i lak la timi kha an thiam tuk. Upa pawl cu an thiam lo zong si kho men, an theih lo zong si kho men. Ka rak dir in Bible rel ka fialmi hna paoh kha fang hra fang 20 ka pek hna fang nga zong san ah. Ka rak dir hora Bible rel la ka ti keimah an ti. Zei suallam ka sinin tangka kan na lak la tiah a lak zian thiam. Tangka kha um cang maw um ka za la um. Kha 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 a lak zia thiammi ngakchia nih cun an i lak. Cucaah damnak hi a chia cang kan zeitin nai lak la. Cucu cu kan cawng hna la ti. I tu ni tuzan lei ka rak chimmi tu hi zeitindah kan i lak la timi kha kan chim manh rih lai lo. A damter tun zeitindah kan tuah la timi action ding kha kan chim manh rih lai lo. A dot dot tete in kal hau. Tampi vei khat ah kal awk ṭha lo. Cuta tuzan lei kan kal dingmi hi mah cu pawl cu an tuahmi an action mi pawl cu kan rak zoh hna lai. Okay, kan rak lan hna lai. Ka han salvation khamhnak kan timi kha khamh an hau te la ti caah kan Pathian nih ka vawlei ser hlan ah tufa thah si a fapa kha a rak timhlamh cang. Kan chuah hlan in khamhnak a rak kan chiahpiak cang. An kan ser hlan in damnak he an zaw te la, taksa nih herh te la ti caah a rak kan chiahpiak cang. Salvation he khamhnak he oxygen he cucu Bible a um lo bakmi ti. Study tikah a fiangmi zakhat ah zakhat chim ngammi an si. Okay, ka hin Johan a ngan pathum le ruk khamhnak te ka van chim. Oh, this is amazing. Atu hi ka ministry tu hi thlali ka kal i thlali han tu hi hour 60 hrawng ka chim i video hi tu hi 40 leng YouTube ah ka chiah. I YouTube kha zohnak a thei rih lomi nan um ahcun Chin Hillsong Ministry of Canada timi kha YouTube ah khan van kau laka khan video 40 leng um cang la. Hour 50 leng kan chim. I ka chimmi subject poah an khamhnak kong ai tel peng. This is amazing, ka khuaruah a har. Kai tinh bal lomi Bible an chuak peng, khamhnak kong ai tel peng. Cucaah salvation a rak biapi taktak ti hi hi salvation kong khamhnak hi a dang tein study ka tuah in part 1, part 2, part 3 hrawng kal te la kal kal hau lo in khaka zong khan kau hau ti lo ka an i tel dih amak ngai. I tuni damnak kong zong na van i tel hi zeicahtiah khamhnak kha a kan chiahpiak cang, damnak a kan chiahpiak cang, oxygen a kan chiahpiak cang. Johan ang pathum le ruk. So God so loved the world that he gave his only son te that who believe in him shall not perish but have eternal life te. Cucaah ka ruang ah hin khamhnak hi a kan chiahpiak cang i cu a kan chiahpiakmi cu a zummi paoh nih khan a lak lengmang si ko. Minak pa nih Jesuh Khrih ka caah thi ti a zumh bak kha khamhnak co si ko. Mirang pa siah, Tuluk pa siah, minak pa siah, Laimi kan si. Ka chim duhmi ka ponh cu khamhnak hi a kan chiahpiak cang. Cu a kan chiahpiak cangmi cu kan va theih tikah, kan zumh tikah khamhnak cu kan hmu thluahmah ti kha fiang. Cu bantuk bak cun na lu a fah caan ah, na paw a fah caan ah, zawtnak na neih caan ah damnak hi an chiahpiak cang. Cucucu na vai a lak ding kha si. Nai hman ding kha si. Nai nunpi ding kha si. Ka talei chim cu action te na action bak hau. Ka lu a fak ti i na i a nga lo. Ka dam cang na ti na thawh i na action bak hau. Ka keng a fak, keng fak ka nei ka dam cang ti i na tuah khawh lomi kha he te cawl cang i takha na tuah hau. Zing he zanlei he. Cuticun damnak lak dan a um cia cang. Pathian mi le fale hna damnak kawl hlah kaan um cang. Na pennak tlung cang ko seh tiah thla hna kan cam i hla hna kan ṭial tawn. Jesuh nih vancung pennak hi a kan phurh cang, a tlung cangmi si kha. Songwriter pawl hna hla nak ṭial i ralring u, vancung pennak tlung cang ko tiah hla ṭial lo ding. Pathian nih a fapa in vancung pennak vawlei ah rak chiah cang, a kan pek cang. Jesuh nih a van kan phurh cang, damnak a kan phurh cang, khamhnak a kan phurh cang, pennak a kan phurh cang. Te kha hna hna zong kha ka zong nan van chap chih ka duh. Hi ka zong zang hin kan Pathian nih khamhnak a kan pek in kan Pathian nih action um so lo. Zeidah ti a fapa neih chun te bak kha kan pek. Action. Kan Pathian man hi action lo in thil a tuahmi tling lo hi action a chim. Nawl a pek. Sernak kong tampi ka chim. Bia chim in hong lang. Bia chim in hong um. bia chim i an hung tling. Nawl a pek hna i an hung lang kha. Cucaah zumhnak in believer in ti action in hope in theihnak in kha vialte kha action ti a si. Action hnu lawng ah ngahmi an si. Cucaah na thawhtlai ngah lo, thathu ta ngah lo, ṭhutsawh a ngah lo. You have to do something. Te. Okay, okay, a dang ka rak lal lai. Zeitindah damnak an i lak? Pathian nih damnak a chiah cangmi cu zeitindah damnak nai lak la? How you gonna receive the healing? The healing is already there. It's already in the earth. The healing is already in the earth salvation. Is already in the earth oxygen. How you gonna get? How you gonna receive? Ti kha cikin na vai lak la um ciami paih chung i kha na va on i na vai lak hau. Mei um ciami kha palak nawn i na vai lak hau. A lak zia na thiam hau cu lo ah a lak zia na thiam lo cun si kha na zuan hnawh lengmang ko la. Sibawi te kha na zuan hnawh lengmang ko la. I den khawn i operation tuahmi pawl kong ka chim lo. Simple zawtnak tete te tete khang mi an tam tuk. Zeitin dah damnak kha na la? Okay, let's see. Pakhatnak Pathian sinin zeitindah damnak an lak? Pathian sinah zeitindah damnak nai lak la? Salm 107 pakul ah ka chim cang kha. Kan Pathian nih a bia a thlah i damnak a pek hna ti kha. Pathian sinah damnak nai lak la? Kia Pathian bia kha rel lengmang. Kan Pathian bia hi kan damnak si. Cucu Pathian nih a bia in damnak a pek hna i cu a bia an theihmi cu an lak ve cucun damnak an kal. Cuticun kei hi ka rak um. Ha Jesuh sin zeitindah damnak an lak? Jesuh nih mithi a thawhter, khuachia a ṭhawl, chuahka mitcaw a damter hna ti an theihmi kha an zumh i ruahchannak a pek hna i an action i Jesuh sin an kal i tate kha na zumhnak nan damter cang ti an kil an dam ko. Na theihmi nai palh kha, na ngeihmi nai palh kha. Cucaah damnak kha a lak zia na thiam ti lo. Kha zultu hna nih khan zeitindah zultu hna sinin mipi nih khan damnak an lak, zeitindah an khuachia kha an chuah, zeitindah a zengmi kha an dam. Action a hau, an cawlcang peng. Action loin damnak i lak khawh a si lo. Action loin a tuahtu zong nih damnak pek khawh, hman khawh a si lo ti kha fiang. Okay, ka hin ee, I love it all way Chin Hill Sound Ministry nih khan statement ka nei peng. Oh, thank God. Thank you, Heavenly Father. Thank you for your Son. Thank you for your Holy Spirit. Thank you for your angel. Na lawm tuk hringhran. Ka zong hin statement, hi ka zong statement paruk ka rak ka lai. Cun a tang deuh ah hin zeitindah damnak na lak? Kan statement paruk um. Zeitindah damnak an pek hna? Statement 16 a tang hin um, kam paruk um. Corona ka I think 22, nope, 16, 16, 22 ti. Ya statement 22 ka rak ka la ka zong hin kan rak cawng hna la. Okay, pakhatnak by prayer and fasting, thlacamnak le rawlnak. Hi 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 fasting i a dammi hi Bible chung ah kawl la na hmu la lo. Bible chung um lo mi si natein tam tuk nih an hman i an dam. A bik in sazavan ram khi rawl ulmi si i anih khi sazapa ka dam lo cucu kum i thla rak ka campiak te thla campiak duh rih hna lo. Zeidah tuah ti cun zarhkhat rawl ulnak pek hna. Zarhkhat rawl vu ul law ti khan van i thenh te. Zarhkhat na di bangin ka chawl la ka rak ra la ka rak ṭhawl la ti. Cuticun a tuah i a tlamtling taktak. Cucu Baibal ah um maw um lo? Baibal um lo bakmi kha Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi Baibal a study mi kha a hmu i cucu a hman. Cucu tette khan le chim lengmang khi. Cucaah number one, prayer, thlacamnak kha mi zei paoh nih ti whoever is thlacam kha hman dihmi si caah pakhatnak number one ka ṭial fasting. Jesuh nih Khuachia ṭhawl ah khan zultu pawl nih ziah kannih kan ṭhawl kho lo an ti. Hi bantuk cu thlacam rawl ulnak lawng ning ah a ti. Cucaah evangelist te pastor te nih khan khuachia kan ṭhawl tikah mizaw kan dam tikah rawl ulmi hna zong kan rak si hau. Thlacam le rawl ul he ai tlaimi cu ai ṭhen kho lo. Rawl ulh lawng na ngah lo, thla na cam hau. Thlacam lawng ngah lo, rawl ulh hau. A ṭhawnnak kal ṭimi si. Cucaah fasting hi vanrawh bu nih khan tam bik a hman i cucu rawl kan ulh lengmang nak cu a si cu. Rawl kan ulh lengmang tikah rawl ulhnak nih khan kan khuachia kha mah tein ṭhawl lo. Rawl ulhnak nih cun ti kan din tikah ti nih a thenh i thintawinak hna kha thenh. Kuak kan duhnak sial pawl kha an thi an chuak. Lihchim kan duh lengmang mi sial pawl kha khuachia sial pawl kha ti nih a thenh hna an chuak. An thi zeicah rawl kan pe ti hna lo. Kha cucu cawn awk ṭha taktak mi. Cucaah number one by prayer and fasting hi hman awk cem a ṭhami si. Kan Bible ah prayer and fasting hi pahnih te kan hmu. A tang in ka rak kal te lai. Donghnak ah prayer and fasting ka rak hman te lai. Mah dihnak ka rak hman te lai. Tuni kan kal dingmi uh, Hezekiel kha ti a dam lo i Amos fapa Isaiah kha va kal i na ihkhun cungin Bawipa nan thi la ti tiah va chim ah ka ti ti. Cu pak cun vanpang lei holh in thla cam i Bawipa nangmah he kan lut kan chuak ṭi. Mifel mifal te thinlung ṭha zei ruang bantuk na thla cam i Pathian na thlacamnak theipiak i Isaiah kha a inn tual va phak in Pathian a chawnh a kirter ṭhan i kum 15 chap. Kha kha biakam hlun ah thlacamnak i damnak lawng salong kum 15 chapnak kha pakhat te kan hmuh ti. Cun biakam hlun ah Jemang an panga mi 15 kan hmuh ahcun kan zoh ahcun pakhat le pakhat kha thla campiak u law Pathian nih a damter la ti. Hi pahnih te hi damnak kong ah Bible study ka tuahnak ah mah te hi ka hmuh. I culo paohpaoh cu Jesuh nih damnak a tuah ah, zultu hna damnak a tuah, kan Pathian nih damnak a pek hna ah, a bia lawngte kha thlah i authority an hman i an nawl ngeihnak lawngte khan an chim i nawl an pek cu ti lawngte cun an tuah. Thla camnak i khuachia an ṭhawlnak, thlacamnak zawtnak an damternak hi hmuh a si lo an tuahmi ah. Jesuh Khrih min an hman te, nawl an ngeihnak an hman i cuticun an tuah ti la. Kannih Laimi tu kha zei paoh kha thlacamnak lawng te kan rak hman i hi bang hna zong kan ruah awk a um. Bible ning te zoh tikah zultu hna nih an tuah ning si ah, Jesuh nih a tuah ning si ah, Pathian nih damnak a pek hna ding si ah, dam na duh maw? Pathian nih a bia thla a damter hna, Jesuh nih a bia thla an damter hna. Thlacam piak hau loin Bible rel lengmang law zingzan tein damnak ah a lak law cucun dam khawh a si. Cuticun kei zong kum 14 kum 15 ka ka dam bak ko. Te pahnihnak obedient ka ti, obey nawl ngaihnak a mak taktak. Nawl ngai law thlacam hau loin dam khawh a si. Nawl ngai law sidin loin dam khawh a si. Nawl ngeihnak a tam tuk kan damnak a hmumi minung part 2 part 3 kan rak kal ti la te. Pathumnak by medicine kan ti si zong kha damnak dingah kan Pathian a kan chiahpiak ve zeicahtiah Pathian bia in a nung ngam lomi hna caah doctor te kha fimnak a pek hna i si kha ngandamnak ah a kan pek ve. Si zong kha si zong an dam khawh si cucaah sibawi te an umnak kha te kan Pathian nih chiahmi hna kha atu bantuk zumhnak an kal ngam lo tikah atu bantuk in Pathian bia an rel caan nei lo in rianṭuannak ram busy nak ram kan um tikah te sibawi te hna zong kha si lei thiamnak a pek hna i si zong kan dam khawh si. Jesuh zong nih khan mitcaw pa kha vawlei a lak i a mit a nal i te Salom ah na hmai vai phiat te fial ko kha zong kha si a hman ti khawh si Jesuh zong nih khan. Cucaah si zong hi kan damnak si ti zong kha ka han ka man ṭial chih. Palinak they were trying to trust Jesus garment ti Jesuh i a angki a bawngbi ti si ti Jesuh a thilri bak kha zuan hnawh i a ṭhawnnak kha um ti an theih kha bak kha va tongh i damnak kha tikhan an i lak. Cucaah damnak hi zeitin na vai lak la? Jesuh Khrih a chim ciami a puan va tongh ti cu Jesuh tu um ti lo ti. Na chung ka chung ah um te thlarau in khatalei chim ahcun kei ministry a ummi ka si. Atu healing lei zong Tu hi study ka tuahmi zong tu kha healing school kan tuah cuahmah. Jesuh thlarau kha ka chung a um. Ka ka kha na rak ka tongh in damnak nai lak khawh ve. Hei ca cu keimah kha salo damtertu kha cu Jesuh thlarau ka chung ummi kha si ko. Thiang thlarau kha si ko te. Pathian kha si ko te. Jem a ngan panga hlei ngan zoh ahcun pakhat le pakhat thla campiak lo cucun Pathian nih khan a damter hna la ti. Cucaah damtertu kha Paul si lo, damtertu kha Peter si lo, damtertu kha Jesuh si lo ti khawh. Jesuh ka taksam lio te a chungah ai phurhmi ṭhawnnak Thiang Thlarau, a Pa Thlarau, Thiang Thlarau bak kha an damnak si ko. Cucaah the healer kan timi damtu kha damtertu kha kan Pathian cu si. Jesuh a thlarau tu kha si. Thiang Thlarau kha si. Cucu kan chungah um. Cucaah tu zong hi damte um cun hmaikum le cun rian chuah i full time kal kai timi crusade tete kan tuah lai, chat tete kan tlawng lai. Damnak kha zeitin dah kan in pek hna lai, kan tuah ṭi hna lai. Keimah lawng nih nga lo, nan ka bawmh hau. Nanmah lawng nga lo, kan bawmh ve hna hau. Takhan action ti cawlcanghnak kha hau. Cucaah ka zong hin Jesuh hi zultu mizaw pawl nih zeitin dah damnak an lak ti cun a hnipuan an va tonghnak bak khan an dam. Cucu hearing ṭhiamṭhiam, an action ṭhiamṭhiam, an theihmi Jesuh kong a damter khawh hna, a thianter khawh hna. Kei zong ah ka thianter khawh ve, ka damter khawh ve timi bak khan an zuan hnawh ti ka fiang. Ka zon Peter Shadow ka ti, Paul handkerchief ka ti, Paul i a paw ah hna zong kha an va tong i an dam. Cun Peter a thla pale bak ah khan mizaw an chiah hna, a rak rat a thla pale i a van a thla pale sir i ummi ai tongmi paoh kha an dam te, takhan damnak kha an lak. Cun panganak long distance ka ti, long distance bak hin mi tampi an dam te. Tahchunhnak chim Rom ral bawipa sinum pa kha a bawipa nih Jesuh kha va ton i a lang patlang bak an damter ko kha. Takhan damnak an pek, takhan damnak an rak lak khawh long distance in. Hika zawn hin atu pa tu kan lawng kan kal rih, thlacamnak kan tuah rih lai lo. Part 2, part 3 kan kal tikah long distance in ka hin thlacamnak kan tuah te la. Na zawtnak kha rak ka tawng te, na dam lonak kha rak ka tawng te. Long distance in damnak na na lak khawh. Long distance in damnak kan tuah khawh. Jesus is the same yesterday, today and forever. Cucu cucu a thlarau cu kan chung a tuah peng Jesuh nih long distance in. Te cun paruknak by faith ka ti i zumhnak a dammi hna an tampi. Jesuh na zumhnak nih an damter cang. A cheu cu na zumhnak nih na luat cang. Na zumhnak nih an luatter cang ti kha salvation lei kap kha. Cucaah by faith timi hin kan Laimi tampi nih kan chat le vei kip ah evangelist te pastor kan sia sermon son na zumhnak dam hian chim tawn i hi a tang i ummi hearing the word of God, believe, hope, action timi kan thlau tawn i na zumhnak nan dam ti sawn kan timmi kan tam tuk hi. Zumhnak amah lawng rian a ṭuan kho lo. Rom a ngan pahra hlei sarih zumhnak cu biatheihnak in a ra. Cu biatheihnak cu Pathian bia an ti. Cu zumhnak a dammi hna pawl hi kan rak kal te lai le pa tuan pa ṭhua te zeikin damnak khan hmu. Let me go in so solo in thu van kal ta na ka zawn hin. An theihmi um zeidah an theih Jesuh nih mitcaw pa si cun mitcaw Jesuh na damter khawh hna cu kei zong mitcaw a ka damter khawh ve timi an theihmi bak khan Jesuh kha ruahchannak ka dam ve lai tiah ruahchannak an nei i an zumh i cun an action i Jesuh he an vai tong i takhan luatnak damnak kha an hmu dih an zaten na zumhnak nih an damter hna a timi hna vialte hi hearing an nei i cu an hearing cu an zumh i an i ruahchan i an action i cucun damnak kha an vai lak dih. Cu zumhnak na nei maw? Na nei, ka nei ve. Na theihmi kha na zum ti lo. Na theihmi kha ruahchannak an pe ti lo. Mitcaw a damtermi hna kha khapa ca na nangmah caah na zum ti lo. Atu ah sibawi te nih lamhla na hmu kho lo, lamnai na hmu kho lo timi ben in kan cawkter te. Na chuahka te ummi si lo cun. Chim na ngei lo ruangah video chia chia na zoh. Phone fa tete naih tuk na zoh na mit a rawkmi si cu. Chuahka mitcaw hmanh Jesuh nih a damter. Ka kha nangmah ca na zum ti lo. A theih zong na thei ti lo. Hearing, theihnak na miss. Na zumhmi na miss. Ruahchannak na miss. Action na mit. Hearing, Pathian bia, believe, hope, action. 1, 2, 3, 4, 5. Panga na tlol cang zeitin na dam kho la si kho lo cu. Zumhnak cu na nei ko natin a dang panga kha na hman hna lo tikah zumhnak na damnak nai lak kho ti lo. Very simple. Kha zeitin dah kei damnak kai la? Mithi a thawhter. Chuahka mitcaw damter. Khuachia ṭhawl. Kha pawl a rak tuahmi vialte keimah caah kai zum. Hi cuticun ka ṭhu, ka to, ka it, ka tho. Ve cucun damnak cu kai lak i ka dam khirkhiar tein kum ko. Cucaah zumhnak na neimi lawng kha na ngah lo, na action hau, na theihmi hau, na relmi nai palh lo hau, na ngeihmi nai palh lo hau. Believer nai palh lo hau, hope nai palh lo hau. A ka damter khawh tiah ruahchannak an nei dih cu an action in an va fuh. Atu ai thatmi hna pawl khi ruahchannak nei ti lomi an si. Ruahchannak hna biapi tuk cu. Te okay kan rak lan hna lai. A dang zeitindah damnak an lak? By prayer and fasting, obedient, thlacam rawl ulnak, te pahnihnak, nawlngeihnak, pathumnak, medicine, palinak, Jesuh puan ki tonghnak, Paul va tonghnak, evangelist Paul va tonghnak, pastor te va tonghnak te, panganak, long distance bak in damnak nai lak khawh. Paruknak by faith. Cu by faith ahcun theihmi Pathian bia na zumh, ruahchannak, na action cucu damnak kha lak khawh a si. Hi pawl vialte hi Bible ca chung ummi lawng te an si le Bible kha kha part 2 part 3 kan rak kau te hna la ti. Okay, zeitindah an damter hna? Zeitindah Pathian damter hna? Zeitindah zultu pawl nih an damter hna ti? Pathian zeitindah damter hna? Jesuh nih zeitindah damter hna? Zultu hna zeitindah an damter hna? Tuan kha zeitindah an lak? Atu cu tuan kha a zawmi pa tuan hi a zawmi pawl nih zeitindah damnak kha na lak te? Atu cu a zaw lomi nih pastor te nih evangelist te nih a tuahpiak tu zeitindah an action mah kha kan rak zoh hna la. Zeitindah an damter hna? Kan zeidah kan i hlei nga te cung kha paruk okay tuan tuan statement um. Pakhatnak ah send out the word of God. Zeidah pastor te nih tuah ding? Zeidah evangelist te nih kan tuah ding? Pakhatnak send out the word of God. Pathian bia bak kha thlah hnawh ding. Jesuh nih damnak a tuah i khuachia ṭhawlnak in always he talking. Thla campiak colh hna lo, a ṭhawl colh hna lo. Biaruahnak nei peng, a pa he maw, nu he maw, amah he maw. Chim duhmi cu a kaan thlahmi nei peng, ruahchannak nei hna seh tiah bia thlah, zum hna seh tiah thlah, action ngam hna seh tiah bia thlah peng. Very important. Cucaah pastor te, evangelist te, nu le pa khuachia kan ṭhawl tikah, damnak pek kan tuah tikah, thla kan cam tikah zeidah Pathian bia thlah lengmang ding pakhatnak number one whoever is pastor whoever is evangelist whoever is always we have to send out the word of God biapi taktakmi cucu Pathian nih a kan hruaitu ah Salm 107 pakul zongah ka chim kha he sent his word and he healed them all ti Matthai pariat hleiruk zongah Jesuh nih a zul a bia kaa khat bak a thlah i khuachia tang i ummi pawl kha a ṭhawlpiak hna, damnak a pek hna si ko. Very simple. Cucaah number one, Pastor Tevin zeitin kan tuah Pathian bia bak a thlah ding. Pahnihnak prayer and fasting. Rawl kan ulh bak hau, thlacammi kan si bak hau. Cu lawngah mizaw sinah kan kal tikah ṭhawnnak kan nei la, khuachia kan ṭhawl khawh la. Ka chim cang ka zultu pawl nih zei ruangah dah khuachia kan ṭhawl khawh lo tiah Jesuh an hal rawl ul thlacamnak lawng nih ngah ti cu pastor te peng si te rawl ul kan hau. Jesus ministry zongah khan ka chim cang ka ti. Whoever it you need prayer time, unit fasting time. Kei hi 21 vei hnih ka dih, tiin vei khat ka dih, vegetable vei khat ka dih, ni 15 vei hnih ka kal, ni hra he vei hnih vei thum kal, ni sarih he vei tampi ka kal. He rawl ka ul taktak. Zeicah principle he kai fiang. Cucaah Pathian rianṭuanmi hna rawl kan ul hau, thlacammi kan si hau, ai kal chihmi si ai thleng kho lo. Pathumnak, Jesus rebuke. Jesuh lawng nih a si hna lo, zultu pawl zong nih an sik. Thla cam loin a ṭhawl in an ṭhawl an sik. Jesuh kong ah tampi ka chim cang. Na lufa kha si rebuke it. Na fafa kha rebuke it si. Nawlngeihnak Pathian nan pekmi si kha. Thlacam loin si. Kan Laimi nih kan tlolh bikmi thlacam lawng thlacam lawng te ti hlah u. Nawl a kan pekmi a sang tuk a ngan tuk. Rebuke it your headache. Rebuke it your problem. Tam tuk ka chim cang. Palinak, lay his hand on them te. Jesuh nih khan Jesuh sizung zultu hna mizaw bak kha an lu cung an kut an chuan. An zawtnak bak kha an tonghpiak hna. An lucung bak khan an kut an chuan. Cucu a tuahtu hna nih kan tuah dingmi panganak touching them ka ti a tongh hrim bak zong tongh hna Jesuh nih. An ruh a tongh hna, an tit a tongh hna, an lu a tongh hna, an kut a tongh hna te. Cucaah a tuahtu nih khan zeidah kan tuah kan tongh hna awk kha si. Covid lio hna kha long distance in kan um hna. Um nih 5 centimeter tawng hna ti kha bang na thlacam hna kan ti. A ka chawnh la tiah mi tampi kan tawng ngam ti hna lo cu si lo tongh bak ding. Jesuh nih tongh hna, zultu hna nih an tak bak khan tongh hna. Paruknak, he took him by the right hand and raised him up. Jesuh nih mithi a thawhter hna khan an kut bak kha tlaih thawhter hna. Kebei kha tho, walk a ti hna. Tho law kal. Cucaah kutchuan lawng zong kha a ngah lo. Kutchuan pinah kan tongh hna awk zong si. Kan tongh hna pinah kan action pi hna ding. Na kal kho bal lo si maw? Tho law kal cang tiah kalpi hna ding. Exercise tuahpi ding, action pi ding mah kha a tuahtu ding kan rian. Pasarihnak, Jesus taking him aside from the crowd privately ti. Kai a hna che te a holh kho lomi kha mipi lakah damnak a pe lo Jesuh nih. Jesus is very very smart. A leng ah kalpi anmah pahnih te lawng bia an vai ruah. Hawi le kom an tuahṭi. Cu hnuah damnak a pek. Kha. Zeidah cu chim duhmi? Fellowship nak, hawikomhnak. Kei hi dam lo ngaimi ka rak si ve. Mit lei zong dam lonak ka nei. Sibawi sin voi tampi ka rak i phur i an hmu lo. Ka mit a ra i ka lu a fak i harnak a rak ka pek taktak. Cun a hlan ah kei zakkeh hna neimi ka rak si. Diakon, fellowship nak, hawikomhnak ka tuah hnu ah tampi an tlau, thlacam lo in an tlau. Hika ka room ah hin hi bantuk music ka chuah i thlacamnak ka tuah. Fellowship ka tuah i ka khan ceunak a ra i Jesuh ceunak a ra i let there be light ceunak kau i ceunak nawl ka pek cun cun ceunak an rat tikah muihnak pawl thil khan mah tein an zaam. Cucu cu tampi ka room ah ka hmanmi. Pastor sinah thlacam hau loin evangelist te thlacam hau lo keimah tein Pathian he hawikomhnak ka tuah, hla he hawikomhnak ka tuah, thlacamnak he hawikomhnak ka tuah. Kha lio ah ceunak kan Pathian ceunak a rat tikah muihnak anmah tein an zaam. Cu hna zong cu van cawn awk ṭha tuk. Cucaah Jesuh nih hin private te bakin a dam lomi hi khualeng ah chuahpi hna, bia va ruah hna, fellowship nak tuah, hawikomhnak tuahpi hna le kha te khan an zawtnak kha dam ko. Van uk nih chim tawn a cheu cu crusade tuah Monday to Saturday ra loin Saturday a donghnak ah thlacam tuah ah an ra tawn te kha Pathian bia an duh lo, fellowship nak an duh lo, hawikomhnak an duh lo, damnak lawng an duh. Kha tikah damnak na lak kho ti lo. Te cu cun a fiang tuk la dah ka ti. Cucaah kan Pathian hi hawikomhnak a duhmi si, fellowship a duh, friendship a duh, bia a ruah duh, thlacam lawng te kha si lo. Kei hi ka room ah thlacamnak ka lut le nazi pakhat nazi pahnih kum i thla ka cam bal lo fellowship ka tuah hawikomhnak ka tuah music he ka chawnh ka biak takhan ka um. Cucu kaa cawn awk te pariatnak they draw back and fell to the ground. Zeitindah damnak ka pek hna Jesuh hmai ah? Hnulei ah no an so an i teng, an tlu, khuachia an tlu tawn. Khuachia an tlu tikah a zawmi kha ti khuachia tuahmi kha an tlu tawn. Khuachia zong nih a thluk hna ti khawh. Cun Jesuh ṭhawnnak khan celh lo tuah an tlu ti khawh. Cucu pahnih te khuachia tuahmi kha khuachia bak nih a thluk ta i khuachia kha chuak te hmun hi hmun thum kan hmu. Cun a dang pakhat hi ka zawn ah pariatnak i draw back and fell to the ground Jesuh a tlaitu an rat lio ah khan Judah Iskariot ralkap pawl kha an rak ra i Jesuh nan kawlmi cu keimah ka si ti i hmai i van chim bak ah khan ralkap pawl kha palik pawl kan ti la cu ti a tlai rami kha no an so an i teng ti kha kha bang na khuachia ummi an si lo. Jesuh ṭhawnnak bak nih khan a thluk hna. Atu kan Laimi mi tampi kan pastor te evangelist te ka thluk hna zum lomi kan tampi khi ti an tlu bak hmun hi hmun thum bak a um tluk kha pom ding. Amah belte a tlumi pawl kha an tlu i an tho ah khan anmah ning te an tho tawn le kha problem kan ton tawnmi tluk va duh i a kalmi zong kan um kho men te takhan kan experience kha ai lo cio lo. Cucaah tluk hna zong kha damnak ding ca kha rak si ti kha pariatnak ka van show. Pakuanak Jesus cry out a loud voice ka ti i Jesuh i ot thang pin rak chuak tiah nawl a pek caan hna um. Khuachia kha chuak tiah a loud voice a pek hna. Atu evangelist tampi phung chim ah kan view kan au te. Jesuh nih tuahmi si he complain hlah u. Chuak a ti hna. Ka zawn a lau voi hmannak pakhat ka van chim i Lazaru thawh ṭhan. Lazaru rak chuak te a lau voi bak in Lazaru kha auh. A thinlung tak tein auh. Cucaah damnak kan tuah tikah khuachia kan ṭhawl tikah khan kan thinlung tak i au kha si chim duhmi. Fakpi au ka ti duh a thinlung tak in a chuak i cuticun auh nawl a pek te ti khawh te. Pahranak Elijah nih Elijah zong nih hin cry to the Lord ti mithi thawhter ah khan a ṭap le aw thang pin kan Pathian hmai khan a ṭap ti ka hmuh khawh. Cun Paul in to allow voice ti Paul nih hin khuachia ṭhawl tikah aw thang pin auh hna i aw thangpi in nawl a pek hna ti kha hmuh khawh a si. Cuta caan ah kan au au hnawh kha hau. Aw thangpi timi chim duhmi si lo, thinlung tak tein kan chim i thinlung tak tein kan ṭhawl hau tuahtu hna nih. Okay, hleikhatnak Paul hin classic ka ti airpon Paul le poah ka ti. A poah kha thla cam thluachuah a pek nawl a pek i mah khakha poah kha a va tawngmi hna sin khan an dam. Cucucu Mirang nih kan tampi kan hman le Lai nih kan hmang ngam. Vanrum khi a hman in ka thei. Te thil a kuat bal hna. Mah rak tawng seh, mah rak ipi seh timi. Le Bible ummi si ca hman ngam ding ah ka ruah kai. Hman te ding ah kai chiak ai zong ka hman ngam ve la. Khua pakhat ka tlawn lonak, ka tlawn khawh lonak, ka phak khawh lonak thlacam in ka caah cun long distance a si lo ahcun mah ka khualtlawng minum cun ti Poah ma travel te kha kuti thlumi thluachuah pek in nawl pek in ma kha phurter i mizaw sinah khan a rak tong a rak ipi ma chan tling tang ah maw rak tong ma ta khan tuah khawh in ka hmu Bible ummi si. Hleihnihnak eye contact, eye contact hi Bible a ummi kei zong ka tuah i walk out a hlan kan ka chim bal rua ka te kan khua ngakchia pa pakhat kum 12 kum 13 se a chuah ai a ngakchiat te bak a mit hi ti bak khan a dawh peng i 2 minute 3 minute caan bak khan a dawh peng. Cucu kum 12 kum 13 chung a nu nih thlacam a ka cah i chikkhat te cu ka ṭih chuah ka kai chuahpi mi te naten healing lei ka kal tikah Bible ka study ka hmuh tikah Jesuh eye contact tuahnak ka hmuh. Cun Peter le John nih te biakinn hmai i halvak pa a ke zengmi an vei tikah rak kan zoh an ti eye contact bak an hman. Jesuh zong nih mi kha eye contact a zoh minung nih kan ei tluk cang te a ṭhawl khuachia kha zawtnak kha ṭhawl a zengmi kha damter eye contact man cucaah mah eye contact nak hi ka hman ve i cu pa cun inn kal tawn i rak ka zoh ka ti a ka zoh i a van ka zoh caan ah khan a mit zong kha dawh tawn ko I don't care. Takhan eye contact in ka tuah i inn ah thla ka cam chih. Pathian ka ka chawnh chih i a tlau bak hi amazing. Cucu Bible ning tein a tuahtu hna nih khan kan tuah awk kan rian ka ti. Eye contact bak kha Peter te nih hman le Jesuh nih hman. Hi ke zong ka hman ve. Hleithumnak Jesus name ya Jesuh kong ah khan tam tuk ka chim zei ruangah dah ka min kha rak hmang u ti zei ruangah dah a min hi kan hman awk ka chim cang kha Jesuh min pawl kan study ding ah Jesuh kong ah part 1 in part 10 12 hour ka chim ka khan rak zoh ṭhan te zei ruangah dah Jesuh nih ka min rak hmang u ti a pa zaka amah zaka Jesuh min kha study tuah tikah siangpahrang min a keng, khuachia bawi min a keng, prophet min a keng, high priest min a keng, Messiah min a keng, siangpahrang min a keng, minung taksa neimi min Jesuh min zong a keng. Vawleicung i ummi min vialte government min zong a ken. Zeizong vialte min a ken caah khoika na kal na government min in na government sin na kal zongah a min a work out ti caah government min a keng. Siangpahrang sin na kal zongah siangpahrang min a keng. Cucaah Jesuh nih ka min rak hmu, ka min hi khuachia rak ṭhawl, ka min in damnak rak tuah u tiah zultu pawl a thlah hna khan a min kan hmannak suallam kha si. A min hi a work out taktak mi pakhat ai tel. Jesuh nih a thlahnak hna zultu pawl kha zeitin authority pek i mizaw an va damternak kha a dang tein hika zawn damnak kong ah part 3 part 4 rong ka rak kal ṭhan te lai. Te cu hleilinak authority very important authority na neihmi a hman zia na thiam hau hi authority authority biaknak ah authority neimi na si na power ngan tuk kha ram rian ṭuanmi nih power na neihmi authority ngan tuk kha a hman zia na thiam hau kha atu ah kan ram Kawlram ah mi awng hlai te a power ngan tuk a hman zia thiam ti lo hi tihin ram a rawk dih mipi vialte kan rawk dih ral in tu kum thum leng kan kal cang zeicah power authority kan neih mi Pathian a kan pekmi a hman zia kan thiam hau. Nu le pa nih nan fale caah khan thluachuah peknak ah siseh zawtnak ah siseh authority na nei ve Pathian nan pek kha pastor theng thlacam hau lo evangelist theng an hau lo nangmah authority na nei. Jesuh nih authority neihmi pakhat hman zultu hna sinah a thlah hna zultu nih thlahmi kan si timi authority Jesuh nih a pekmi hna ka pa nih hi vawlei a ka thlah bantukin kei zong nih hi vawlei kan thlah ve hna kal u ate thaw chuah na thiang thlarau hmu ko thiang thlarau pek na cu authority bak hi cun mithi kha an thawhter i khuachia kha an ṭhawl i zawmi kha an damter hna cucu cu authority ngan taktak an neihmi a donghnak 15 action A tuahtu zong nih action, a zawmi zong nih action. Na tuah khawh lomi kha na tuah khawhnak dingah exercise na tuah hau. Na damnak dingah Jesuh kha na va fuh hau. Na damnak dingah Pathian bia kha na rel hau. Na damnak dingah crusade hna na va kal hau. Na damnak dingah pastor pa sin hna na va kal hau. Inn ah um sawsawh nga lo. Action bak hau. Zumhnak na nei ka nei cu na zumhnak cu na theihmi kha na action pi hau. Na zumhmi kha na action pi hau. Na believer system kha na action pi hau. Hope na neimi kha na action pi hau. Dawtnak na neimi kha na action pi hau. Kan dawt kan dawt ti lawng nga lo action hau. Laitlang ka dawt ti lawng nga lo Laitlang bawmhnak tangka hna zong kha na thawh hau. Ralkap pawl ka dawt hna ti nga lo an eidin hna zong kha tangka na kuat hna hau. Dawtnak hi amah lawng rian a ṭuanmi si lo, action. Na zumhnak kha action pi hau. Pathian bia zong hi na action pi hau. Damnak ah nai lak i na thawpi ni pi hau. Okay, cuticun a fiang tuk la dah ka ti. Cucaah ka zawn hin Pa Tuan damnak kong Pa Tuan Healing School hi cuticun kan rak kal hna te. Okay, nazi pakhat bak ka chim fortify kai tim na tein. Okay, by prayer te hi kan van pe ta hna la ending ah. Hi ka zawn ah hin J mangan panga mi hlei nga te The Lord will rise him up te ka talei chim ahcun a zawmi kha te kan Pathian a thawhter ṭhan la, a lungfakmi kha damnak pek ṭhan la te, thlan chungin a chuah ṭhan lai ti bantuk kha an ṭial duhmi si ko. Cucaah damtertu taktak cu kan Pathian si. The healer is God, the healer is Jesus, the healer is the Holy Spirit. Cu an pathum zaka an min cu na chung ka chung ah tu hi an thlarau. Cu an thlarau kan chung um tikah anmah nih khan damtertu an si ko nain taksa neimi, ruh neimi, thisen neimi nih khan kan action pi hau. Mizaw cungah khan ruahchannak kan pek hna hau. Mizaw sin khan zumhnak kan pek hna hau. An action khawhnak dingah khan Pathian bia kan thlah hau. An zumh khawhnak dingah Pathian bia kan thlah hau te. Thlacamnak kong ka han chim pakhat te. Cucaah thlacam hna zongah khan zumhnak in thla nan camnak nih hin ti kha na zumhnak in dawh na campiak lai i thlacam sawh si lo hi a tuahtu nih. A cheu cu a thi dengmi sin thla kan cam tik kan va cam sawsawh. Dam taktak la ti kan zum ngam lo. An kan cah cah kan cam te ka bang hna zong kha um. Cucaah thlacam sawsawh hna zong kha zumhnak bakin Zumhnak cu zei kan ti kha? A theimi um, a zumhmi um, a ruahchanmi um, cucu cu action. Thla na cam tikah khan na theihmi ning tein na cam hau. Atu i kan chim cuahmah ning te khan na tuah hau. Atu kan chim cuahmah ning te khan an kut hna zong kha na tongh hna hau, an zawt hna zong kha na tongh hna hau, an lucung hna zong kha na kut na chuan hau. Nawl zong kha na pek hau. Pathian bia ning te khan na tuah hau. Thlacam colh loin bia hna khan na ruah ta hna hau. Ruahchannak na pek hna hau. Zumhnak an zumh khawhnak dingah Pathian bia hna kha na rel piak hna hau. Khatiang kha tuahtu nih khan hau. Okay, zeidah dang ka nei? Okay. Ezekiah, Ezekiah, Ezekiah ti kum 15 a chap kha thlacamnak kong te ah mah te pahnih te hi thlacamnak kong ah pahnih lawng Bible biakam hlun ah pakhat, biakam thar ah pakhat, mah thlacamnak kong te damnak kong ah an hmuhnak kong ah Bible pahnih te kan hmuhmi ka van share. Cucaah damnak hi kan Pathian nih hi vawlei ah kan chiahpiak cang. Cu a chiah cangmi cu nangmah le keimah nih zeitindah kan lak la? Atu a tin teh zeitindah kan tuah la? Timi pawl kha te statement ka han panga ka rak ka pakhat deuh ah khan ka han pahlei nga pakul ti okay pakul le pakhat si maw? I think pakul here is 5 and here is 15 20 statement Chin Hillsong Ministry nih statement pakul kan van khah khawhmi zeitindah damnak nai lak la? Zeitindah na damter an damnak dingah na tuah dingmi na action dingmi? Okay, kan ka van kharnak ah ka van kir ṭhan lai. Salvation khamhnak hi khamh an herh te la ti cia kan Pathian nih a rak vawlei chuahlan tufa thah cia fapa khamhnak rak kan chiahpiak cang. Cucu cu vawlei ah a van thlah i vailam cungah Johan an hleikua 30 is it finished ti. Oxygen hi an herh te lai a ti jin sidang an pahnih pakhat in pathum ah a rianṭuan vialte kha ai lim i ai din i rianṭuan lo in cu ni cu thluachuahnak a pek te zei ruangah a rianṭuanmi vialte ai dih a herhmi minung nih a herhmi vialte a ei din ding a oxygen ding a dawp ding a ei din thingthei a damnak te ding healing khamhnak a hmuhnak te ding khamhnak a serpiak dih hnu ah kan Pathian he ai din. Cucaah hi vawlei ah hin oxygen a chiah cia cang, khamhnak a chiah cia cang, damnak a chiah cia cang. Cucu zeitin nai lak la? Fasting and prayer, nawl ngeihnak, medicine zong in Cun pastor te va tonnak in, va tonghnak in te, evangelist te va tonnak va tonghnak in Peter Shadow, Paul poah te pawl zong kha damnak ah i lak khawh te by faith. Na damnak ding zumhnak damnak na i lak khawhnak ka ding ca zumhnak an pek cu zumhnak an pekmi cu Pathian bia kha na theihpi hau, na relpi hau, na zumh zong hau, ruahchannak nai neih i cucun na action hau. Khi a dang pakhat, send out the word of God, zeitin dah kan damter hna la, Pathian bia bak kha thlah ding pakhatnak, pahnihnak, atu atu nih khan pastor te evangelist te nih nu le pa nih rawl zong kan ulh i thlacammi kan si hau. Pathumnak, Jesus rebuke, sik bak ding. Lufah kha sih, zawtnak kha sih, khuachia kha sih, na problem kha sih. Palinak, lay hand on them. An lucung hna zong khan na kut na chuan hau, an zawtnak cung khan na kut chuan hau. Paruknak, touching them, na tongh hrimhrim hau, na taksa a ruh na tongh bak hau. Paruknak, he took in by the right hand. An kut hna zong na tlaih na thawhpi hna hau, a it ko mi kha a ih bu in thlacam hlah, tho kut hna zong khan cawi ding kha kha Jesuh nih zultu hna nan tuahmi. Pasarihnak, Jesus taking me aside of crowd private. Pathian bia bak kha ruahpi ding, fellowship tuahpi ding, hawikomhnak tuah ding. Pathian le nangmah karlak ah, Thiang Thlarau le nangmah karlak ah private tein tuah ding kha hna zong kha. Pariatnak, an tlu te tluknak zong khan damnak he a lak khawh, tlukter khawh zong sa tuahtu nih ti kha a lang. Jesus cry out. A caan ah kan lungchung taktak tein kan chim hau. Thangpi hna zong khuachia kan ṭhawl hau. Thangpi hna zong in rebuke kan tuah hau ti kha fiang. Pahranak Elijah cry out. Elijah zong kha thangpi in Paul zong khan um. Cun Paul i a paw ah hna zong khan an dam te cun eye contact. Ṭha tein eye contact nan a pakhat pa i na chawn i eye contact ṭha tein zoh lo cu something wrong si cu. Eye contact ṭha tein zuah mi cun it's a work ti ti kha fiang kha za eye contact zong ka tuah ding. Jesus name, Jesuh min kha hman bak ding, zeicaah Jesuh min kha tampi siangpahrang min a keng, cozah min a keng, khuachia bawi min a keng, prophet min a keng, high priest pawl, Bible thiam pawl min zong a keng dih mi si caah min kha zakhat ah zakhat man ding. Authority thlahmi ka si, nu le pa ka si, pastor ka si, evangelist ka si, Pathian nih a ka thlah hi la hi vawlei ah hin authority a ka pek timi authority na neihmi bak kha na man hau. Hleinga action, all action. A tuahtu zong nih action, a zawmi pawl zong nih action, kan pahnih in kan action hau. Kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan lawm tuk hringhran. Cucaah healing school kan kal dingmi cu kan theih dingmi oxygen a kan chiahpiak cang, khamhnak a kan chiahpiak cang, damnak a kan chiahpiak cang. Cucu zeitindah kan lak lai? Zeitindah a tuahmi nih kan tuah lai? Cucu part one ah kan chimmi te. Glory to God. Kan Pathian na cung kan lawm tuk hringhran. Thank you, Heavenly Father, na kan pek ciami kan lang na kan langhter. Kan nunnak caan na chiah cang tirawl kong na kan chimh. Kan nunnak dingah oxygen kan dawp dingmi kong na kan chimh, kan lawm tuk. Khamhnak na kan chiahmi kong na kan chimh. Damnak na kan chiahpiak ciami kong na kan chimh, kan lawm tuk hringhran. Nangmah sunparnak ca si ko seh. In the name of Jesus. Amen, amen, amen. Okay. Part 2, part 3, part 4 ka rak kal ṭhan lai. Dawi khawh rak zuam ṭhan. Na rel na busy na ngeih man lo si YouTube ah ka rak chia ṭhan lai. YouTube an rak zoh ṭhan te, rak zuam te. Chin Hillsong Ministry of Canada timi ka YouTube ah rak zoh te la ka kham a rak um te la ti zong kha donghnak ah biacah ka van duh. Okay. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtami daihnak nan cungah thar um ṭhan ko seh. Taksa ca damnak Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Thinlung ca din zia thiamnak Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Nan pawcawmnak ca finance lei ah chawva lei thluachuah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.